atɔ̈ tueŋ, Maŋ Lual abï dhuɔɔr jɛ nɔ̈k, ke but Jude. Na cï riɛŋ ɣɔ̈k bɛ̈n, ke Makuëi yan pïïr ë cï taŋ ë nyaŋ. Awär jal ë cök ë Juba. Bï lɔ ben tiëu, wok aa jul lueel Deŋ Akueŋ Luɔŋ, abun naŋ atɛɛrɛc. Arɛm diɔ̈ɔ̈c cï Manyɔk tiam, abut dït acuɛl ë wei roŋ Jarbɛ, wën can duut, wa mïth ka luɛl ayul, ya wut ya neem lun acol but tuɔl kariga. Ye ba yök, ya wal wut, aye nye wa thɛɛr, bï tuɔl ke rɛɛc, ajɔku guum wun acï piath, kë buɔɔr ajɔ nhïm lɔu. Ca ɣɔc caac, ë Maŋ Lual ë, ku kuëndït acan gɔl na ke tuŋ dhuk, ë rup ë dhuri. Wɔ ma kuɔr jöŋ dɔ ka liɛr wa ka ya rɔt yök. Amany jök. Ë wa ɛn ku du la tör nïn wäär. Amany jök. Wul pan thiɔŋ aliɛr nɔ ka jaŋ akuur ma yen dï ror ka taŋ yar ayɔl maguar. Amany jök. Ma ŋath thok laŋ ka ya nɔŋ nɔɔk. Dɔŋ nɔ ke Makuën a kɔc ë bï dɛ kuac ja wan a tëmɛ. Ë ku dak a tëmɛ nya kai ku da luɛl ë ku kaŋ ku ke path tui ka ku la tör a luɔn wai. Ara ne a dul wa ka kony many da ja tɔŋ de we yu kuŋ ë. Ë tɔŋ de we yu kuŋ ë. Wa thii ke wun a liɛr wa wo ka luel beŋ Marial. Mari ku tem yɔl a tem a tim ku jɔn nya ka wo ka tem Marial yɔl ku tia. Jaraat gun ma ka wari man ke mar cu ma da kan ya e ku tem a gun ma gɔk. Ma ŋaat ki thok a ya dur yɔ ka taŋ ya rai. Ya rai da le. Re dul bany no ma kura bari na lo beŋ ya Marial. Ma ŋaar an kɔth them piɔ̈ɔ̈th raan nhiaar dhëŋ de Makuëi. Marial aya gut amer ma gɔl jam, abï buɔk ke yen acie nɔ̈k ë thɔn ë diŋ. Ër ma kuur cï mɔɔr ë diŋ Lual agut marɔ̈r ku mɔɔr arɛɛm agei tuŋ. Marial kuɔ wën ë yuaŋ ë nhial wɔ ka cï kɔn näk ë thök. Atiɛŋ ë yɔl ë maŋaar akuur ma. Ayan thɔn de wan ë ɣɔc ë, ku na thɔn riääk ë. Makuën ŋa däŋ wëŋ ë. Wär ajuɛc Marial akuur wa ma kuur diäk bï yär nɔl dhuɔɔri. Run ë muur kuɔ, ka ɣɔc ba ya duɔt ka cuk ë na riöŋ anyi ba ɣöö. Abuke kuäŋ yï man arut, ai näk röör wadɔŋ. Ŋɛ̈tɛ̈n ke Mariaŋ ca wɔ cie ŋa̱t piu ë rou, aya ba daai kɔc cuiit pïïr. Kuai ku tɔŋ ayïn ca wɔ jɔ̈k, Karaŋɔr Madiŋ Bor, raan cɔl dïn ŋɛ̈th aŋoot. Wek acï be but Makɔl ba tur atɔ̈ laŋ thar Madiŋ. Wai de ɣal, boi nyë ŋuɛ̈n aba cuil nyin athiër dukän thok. Jany ka nani, rum ta cï rac cie bui ɣa wun cï dhɛ̈r yen ke riŋ wɔ cuk. Yen ca löm acan bï näk riɔ̈ɔ̈th ku mör thiek yï nyɔt gal thok. Kɔr ba gut boi ɣa cam ba kɛ̈l ku ma ta thok, acïn ke riŋ tam yen. Kërac ë paan pen kë yen ë ciën tam. Kuɔn maŋö cï raan yï kuɔm yï dam, ku le tɛ̈m bï ya gilic. Duɔl ë boi yö wun kur ajël ke cie mör nhïm waŋ aba ke guöt ë bï rëëk a wulic. Pan aguër ë Panyaŋ aca nam akuen cïn dhäŋ löm. Ku aca moc keek aceŋ dït. Ageer ariŋ goor tɔŋ bial yar amali. Wär kun adu, la ye wet jan ruɔk. Wär ku ga jë thiaŋ nɔl yï dhuɔre. Ai ku ga jë mili. Thiaŋ tɔny muɔn nɔm luati. Nyan diɛn mɔ col jil, a wel miɔɔr acï bɛ riɛt. Wan ë yï piaat a ja ba jul, ku ye muɔt ye pul, ke tim a kɔc ë. Ku na dɔŋ kuɔ ke, ku na dɔŋ kuɔ Madiŋ Kuɔl wala, aŋan Macar Atɛny. Yïn a guɛc duɔɔr mai thok, kam ya tiit ke juɔr kɔc. Yen ka cï Manyaŋ dial aniak ke duɔɔr. Naŋ rɛc cï yam agör göl. Yïn jɔɔc, yom ku duɔɔr aguany muɔɔr atɔŋ ë. Ku kuïn wun yuɛl anë guɔrɛ. Yïn ë jɔ luɔny ariam ë cie, ma bï dït jɔ luɔny ariam ë cie, ku anaŋ ke jam ya taŋ ma tuŋ dït ya. Jiël ë la nyuɔth ke mör thil anim rot tot. Aye ke yup ë cam ke cuec. Ba pol aŋuɔt ë cath muɔrɛ. Manyaŋ jɔ kuany rïïr acuël bäär yï dhɔɔkɛ. Wa kuën rɔt wa bï lɛ. Wa jɔ wa manyiël. Ka ɣɔc atiɛɛn nyïn kueer rëëk apiɛr. Wöŋ cï ku tul nɔŋ ɛn, ai wei ma kueer ku ja döŋ abac. Jɔl riɔ̈ɔ̈k maŋaar ë bï ŋɛn nɔm amär Bɛ̈nydït ë jɔl jam ɣa. Dhïŋdiɛn kuc ayan kɔc jiɛɛr cak a raan man ɛn ka dhil bï dɔl. Wok aa riɛɛr wun aa luɛɛl wɔ Makur, wɔ dul arup ë nöm, ë Macar agut thiëër. Macar akör, ë cï ka rup waar, anyi duuden ë tuŋ thok. Gɔl ë boŋ ë boi amoc kɔc. Gɔl yɔ ma nyin diu, ë na lor ban ë juɔr konyda, ya ye röm ë kuec nöm run. Yɔŋ nɔ. Ma bï rɔt yiëk luŋ abɛ̈n, ma wun lual acie wo dhuɔɔr ë jɛɛc. Yen arum ajuëc. Ma kuc aja thiɔ̈ŋ abë nyin atök. Dhïŋdiɛ̈ aja cuɔr ba lar ban jɔl apiɛr ka piny nɔm ajɔl jam rin ciɛ. Anënë daai ë mïth ku kɔŋ wën bï ke war nhïïm, ku diɛ̈r awaŋ ë majuk wuɔ̈t tïc. Dhïŋdɛn ë Jiëëŋ acu piäät ë rit, kuur wan ë ya nyar jaŋ, ma kuc aba rɔk ë dhuɔɔr. Cɔl bï duëër bï riɔr ë yiër piɛth aŋan wala ŋamale, kuɔ ye ma kuc ë mïth. Akuëndï të wun akut ke yen ke jɔk tɔŋ alun. Demaka. Lok video ciɛt. Wɔ tɔ̈ thɔn awai. Yïn ë gut bul. Yöŋ yïn gut bul, ca leŋ diet. Këda ŋany wei. Cï go ŋany ba go. Ca yï leŋ, ca këde yöŋ gut. Kan kë këde maŋ da ŋadï maŋ le. Ye kɔc ke yuɛ̈r. Wɔ tɔ̈ thɔn awai ëkööl ë pɛɛi nïn 23. Yï lueel. Eh? Yeŋa yuɛ̈r? Wën ŋa? Yeŋa yuɛ̈r ke yï? Këdït cɔl Macar. Yeŋa kɔɔr agɔk? Yeŋa kɔɔr akɔl agɔk wei? Ayï cie yï. Mïri jal yïn, yïn ŋa? Kura yïn. Yïn mïri ra biɔŋ ma gɔl kɔt. Eh? Këdït cɔl Akɛɛŋ Awet. Yeŋa yï kɔɔr? Këdït cɔl Lual, Lual Ɣɔny Makër kë cï gam bɛ̈n tën. No. Eh? An ke këdït cɔl Lual Ɣɔny Makër. An raan Bogo. An raan. Jök Makur Malak ku Dual. Aban Jiëp. Madingo. Alui muɔny. I'm coming. Let me bring you something more. Alui. Akɔ daai, ka daai. Dual luɔn wedhie kööl wɔ tɔ̈ thɔn awai, Agut ajiɛl ba luɔi ba update a kɔc daai anyi liɛɛr it because këdɛ. Ke technology. Technology. Yen kɔc daai kɔc bɛ̈n ku kɔc ba bɛ̈n. Raan 23 wo yï can piny ë rac. Ye kan cɔl ŋu kë cï bɛ̈n can kɔc a Facebook acï link kën TikTok. Cɔl ŋu? Jël tɔ̈ wo ye ku Dual atɛny akɔc. Okay. Manyaŋ Juet ku Dual aliɛɛr. Muɔth kɔ̈k ke we 21. 23. Akɔn nhiaar yuir cï naŋ ajäk ku ke kɔɔr ka bɛ̈n man ŋidiɛr liaar tɔ̈ man thiɔ̈k, we cä lec we kɔ̈k, we kɔn nhiaar yuir we fan. Ɛn ke wan Majök. Wɔ tɔ̈ field Kɔndai. Yen ka loi wɔ training thïn, ku wɔ bï jäl ba la Karba very soon. Yeŋö ba lɛ̈k kɔc, lɛ̈k kɔc adhoŋ kawaja, yeŋö ba lɛ̈k kɔc cïn network ke jäl ke cïn. Cï man kɔc tɔ̈ South Sudan tënë. Yen cï lëu ba jam thïn. Ke rɔt juiir man. Cï ready. Can akuma yen ke looi kën. Yeŋö bï looi man yïn wan këdë ka cï jäl thiik. Cu jäl amic kë la rëët man. Ë jäl döŋ ke kɔc America, ku jɔl a kɔc tɔ̈ paan Uganda ku Kenya, ke ka bï jäl a daai, ku këde an ya Junub Sudan. Jäl a lik ya. Yen ee kënë yï Majuëër, a wek abuk jiɛc ke thiëc wek. Kɔɔr ba dhël kɔɔr wek kɔɔr media nɔŋ yï Majuëër media ba dhël kɔɔr ben wɔk aa ye ɣɔn kɔ̈k wun. Wäär ala wɔ looi cï ka tɔ̈. Wɔ looi cï ka tɔ̈ New York. Cï ka tɔ̈ New York, wɔ looi cï ka tɔ̈ Bor Town. Cie digital. Yen kënë, a wek kɔɔr media ba dhiɛc wek ŋën dhël de can buk aa ye ɣɔn our brother. Ya ye kën wɔ. Kënë messenger lɔ nɔŋ wek ŋën ke dhël de. Ŋën ke dhël de ben wɔk aa ye ɣɔn ye. Buk aa ye. Ke moth. Aler abï liu man ma ke rac rin nɔr thii, cï man rasala. Cï man wina, ka cïn ke ye ye. De kë cï rɔt looi. Piɛth, technology thiin të dɛ yïn Majuëër, dɛ kɔc Majuëër bï diɛɛr lec, lɛ Nhialic da can. Ku nɔŋ thiin ye ŋadë. Okay. Bï a yöŋ tɔ̈. Okay, thank God. My name is Wan Majok. And I greet you, all of you, ladies and gentlemen. I greet you too, Majuëër Media. Thank you, my brother. You get way. Even now, we are live right now. You get way. And I told you just continue and you get a very good way. And then I want everybody to meet with our brothers in America. Three countries. Continent. Three continent. Three continent. Kënë yï Majuëër alɛ̈k yïn akar ke dhël. Ka yï lueel dhël, wëëk thiin dɛ, ja bï Nhialic jal kony ya. Bï Nhialic kony, wa kɔp jal thiin dɛ. Can buk ya ye. Yen apath. Shukran agut ajer. Aluel wa, aluel agut ajer wa tɔ̈ ke cɔl three continent. Jal kui continent ke piny nɔm yï ke dɛ, jal gär piny tɛ̈n. Gär ke piny na ye very clear, wo ca muɔ̈th Maleŋ Adän Jɔ̈k. Wën ë Dau Nyuɛny ku Dual Aɣam Jök. Ca muɔ̈th Thɔn ë Kuar. Wa tɔ̈ Manyaŋ Cuët. Ku Dual Makɔn raandït. Jɔk ku Dual Pïïr ku Dual Jɔk Strive ku Dual. Yuaŋ Akuëi ku Dual. Stubborn ku Dual. Acol Agut Gɔ̈k ku Dual. Nyan ë Diamond. Wɔ tɔ̈ raan ë cɔl Ameri Dɛɛr ku Dual. Ku Dual Jacob Atany Akɔny Riäk. Former chairman në paan ë Bor County, BCYA Bor. Ye kɔc ë yuɛ̈r. Dual Kuɔl ku Dual, eh? Ai, wɛ̈t ka teet kën Abiɔŋ. Wɛ̈t ka teet kën Abiɔŋ? Yen, raan Abiɔŋ ë cɔl ŋa? Abɛl Batut. Aya Abiɔŋ kën Ateet. Anyiëëth dït. Many Maŋök ku Dual. Awai. Anyiëëth dït. Puka Majedit ku Dual. Wɔ tɔ̈ kööl Abiɔŋ ku jɔl a Tër Ajuk Bil, Juëdït the commentator, wën Akɔny Riäk. Majedit, Majedit. Jɔŋ Tuŋ ku Dual. Acie MTN. Thɔn Tuŋ paan Bor ku Dual. Nyiëëth dït. Kuëër Gäräŋ ku Dual. Ë wën jal cuɔl cut ya. Awai. Awai. Wɔ tɔ̈ raan ë cɔl Anyiëëth dït muɔny Atër Ajuk Bil. Ku jɔl a raan ë cɔl Awai. Anyin dhit ku Dual. Anyiëëth dït. Ku jɔl Awai. Wɔ tɔ̈ ke cɔl Thɔn Awai kööl pɛɛi nïn 23. Ku network ya disappear Junub. Let's go, wek kɔc daai ɣɔn wääc Africa. Daai ka puɔth. Anyiëëdït. Anyiëëdït ë muɔny Atër, nɔŋ thar rït cï duun nɔm Makec. Ku Awai ë mɛnh Abiɔŋ, mɛnh Ajuɔŋ Naar. Raan wun Deŋ Magaŋ. Awai. Awai. Kur Makeny Maliɛc ku Dual. Ca muɔ̈th ë cɔl Sunshine Hotel wën Manyaŋ Kuɔl Lual. Chairman Bor County Wrestling Association. Awai. Panykë piny apuɔth na daai ke dɔ̈ɔ̈r ke luɛlkë. Wɔ tɔ̈ Tër Ajuk Pil ku jɔl a këdït ë cɔl Cä Nyiëëlo. Kärɛc ka Awai. Wanda wo guac Awai. Kärɛc ka Awai. Monydït bɛ̈ɛ̈i bei. Anyiëëdït. Ba ke monydït ariɛr wɛ̈ɛ̈kë. Anyiëëdït monydït thɛɛr, wo monydït woŋ. Ba dhiɛi ke tɔ̈ piɔ̈u wut ken ɣɔn yiic, ku ayï power ke jal acal ke thuet. Awai. Awai. Bol Alir Madiŋ ku Dual. Elijah Mapuɔ̈r Deŋ ku Dual. Aliɛr Kingdom ku Dual. Ca muɔ̈th daai dït Awar. Dïn Awar ku Dual. Nhial Malual ku Dual. Wɔ tɔ̈ Thɔn Awai Pil ë köölë. Juëdït ë commentator, teta. Col Dominic ku Dual. Awai. Awai. Awai ku jɔl Anyiëëdït. Anyiëëdït ë muɔny Atër ku jɔl Awai. Mɛnh Abiɔŋ lɔ. Kärɛc Anyiëëda. Monydït akëc. Anyiëëdït, Anyiëëdït, yöŋde. Cï. Awai. Anyiëëdït yöŋ. Awai. Matiɔm Kuɔl Dut ku Dual. Awai. 1 minute left. Luɛɛk minute ke röt dït jal looi määth. Awai ku jɔl Anyiëëdït. Anyiëëdït ku jɔl Awai. Abï dhil kɔ̈ɔ̈c. Anyiëëdït. Kɔɔr bï lur thïn. Anyiëëdït ku jɔl Awai. Akɔ̈ɔ̈c. Anyiëëdït ye raan thiëc. Aiwa, aiwa. Akɔ̈ɔ̈c. Gärkë piny apuɔth wek kɔc daai, na ye wätha ke luɛl ke ke wätha. Yen ë network wätha ke luɛl ke ke wätha, wa daai apuɔth. Dababa. Dabab. Dababa kuma dee rɔt. Kaŋ Dababa kuma dee rɔt. Kaŋ Mac. Gada. Gärkë piny raan ë cɔl Kaŋ ku Madeny rɔt. Ku bä raan ë cɔl Madeny rɔt ë kɔ̈ɔ̈c ke raan ë cɔl Majöŋkuur të cɔl 99. Akuɔc. Ayï ke nyuɔ̈th. Madeny rɔt ku Kaŋ Gada. Thank you so much, Lual Thi. Madeny rɔt. Madeny rɔt rɔt ja dɛɛny raan cuai arëët. Madeny rɔt. Ë kɔc wäthii raan cɔl, ke raan cɔl Majöŋkuur, wën Majöŋ Päc. Gada. Gada bï. Ku Madeny rɔt. Alir Mayɔm, Alir Ayɔm Anyaŋ, thank you so much. Network kɔc tääu ciɛɛm ku wɔ tɔ̈ cuic. Gadabi. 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 Yay! Gadabi. Madeny rɔt Gadabi. Monydït ku raan thii. Tuŋ Kaŋ atɔ̈ ke 50 kg. Kaŋ raan atiit. Raan ya Col Agut Gɔ̈k. Raan wun Atït, raan Makuac payam. Ku jël amɛnh Abiɔŋ Madeny Rɔt. Madeny Rɔt ke nɔŋ kɔ̈u adït, gada. Gada, gada, gada. Raan adït kɔ̈kuɔ. Madeny Rɔt Gadapi. Wek akoor ku ka pel nyin. Akoor ku ka pel nyin. Madeny Rɔt. Kɔ̈kuɔ aca tïŋ ë rɔt dhil dɛɛny raan adït arëët. Madeny Rɔt Gadapi. Kaŋ Gadapi ku Madeny Rɔt. Na lɔ tuŋ thok, kakë Madeny Rɔt abï yï riɛl. Kaŋ ku Madeny Rɔt. Kaŋ dɔm dɔm gater. Kaŋ dɔm dɔm gater. Yen awa tök da muɔn. Yen awa tök da. Gadapi. Thank you so much, anyin dït, ca muɔ̈th River Nile. Madeny Rɔt. Wek cuŋ käŋ. Wek cuŋ käŋ amac. Wek ka ye thɔ̈r cï ke thɛɛr ajeric. Madeny Rɔt ku käŋ. Luel käŋ na muɔ̈r piny. Meth ë yɔ̈ŋ käŋ cin. Gadapi. Akäŋ käŋ, yöŋ. Madeny Rɔt ku käŋ. Madeny Rɔt ku käŋ. Wek cuŋ käŋ. Aye thɔ̈r cï ke thɛɛr riric. Arɛk Madeny Rɔt. Madeny Rɔt da. Abe duŋ. Cï käŋ guai. Cï käŋ acï dhiɛl piny. Ca lɛ̈k wën ya Madeny Rɔt rɔt dɛɛc. Madeny Rɔt acï amul acï nɔ̈k. Ca lueel nhiɛk aye thɔ̈r yek thɛɛr riric. Agut ajer. Agut ajer ë. Luel Acol Agut Gɔ̈k, aluel an very confident në raan cɔl Kaŋ, ku ya rɔt ya full feed. Agut ajer. What happened to Madeny Rɔt? What happened to Madeny Rɔt? Because of power. Because of power. Oh, Kang is 190 kg. 90 kg or 100? 90 kg. What about Madeny Rɔt? 70. Different of 20. Yeah, because of power. Luel Agut ajer ke guany Madeny Rɔt ke cɔl power. Because of power. Raan cɔl Gadapi alok anɔŋ 190, ku Madeny Rɔt anɔŋ 70. Jal ke tïŋ tɛ̈n wek kɔc mathematic. Different ë kam. Duɔt Malɔŋ a duɔt ku dual. Genius ku dual. Wɔ tɔ̈ 1-0 in favor of mïth ka Tëët. Madeny Rɔt acï raan cɔl Kaŋ, Kaŋ Mac acï yuël. Kɔc yuɛ̈r ëkööl, kɔc ke cɔl Atëët, kenë Abiɔŋ. Ku Abiɔŋ ë yuɛ̈r wäär ëkööl guɔl a 2-1. Ajɔŋ tïŋ wäär ëkööl. Wäär kääcde. Wek kɔc daai luɔikë bï rɔt ciëër awar madït. Wɔ tɔ̈ ke cɔl Thɔn Awai ëköölë. Wɔ tɔ̈ man thiɔ̈k Atëër ku jɔl akëdït ë cɔl Abiɔŋ. Ajɔŋ tïŋ. Wo. Nɔŋ yuïr. Okay. Hä? Dun Rɔu. Dun Rɔu. Okay. Ye Dun ŋa? Okay. Juëc abï la tiak cɔt lik ënë dɛ̈ɛ̈r. Wai ke röt piny tɛ̈n wek kɔc daai gärkë piny. Wɔ tɔ̈ Abiɔŋ man thiɔ̈k ku jɔl Atëër Ajök Pïl. Juaŋ Akuëi ku Dual. Atɔ̈ raan cɔl Majöŋ Makur Maläŋ Bärɛc. Ca muɔ̈th thɔn ë kuär. Biöör Macar. Raan cɔl ŋa ni? Ajöŋ Tiŋ ku Biöör Macar. Biöör Macar ku jɔl a Gäräŋ Kuir. Mawun Kuir. Mawun Kuir ë kɔ̈ɔ̈c Wumbari të cɔl Nany Nany. Ku jɔl a raan cɔl Biöör Macar Magɔt Gäräŋda. Mawut Jɔt. Mawun Kuir ë mɛnh Abiɔŋ ku Biöör Macar mony Atet. Mawun Kuir ku Biöör Macar. Ajöŋ Tiŋ ku jɔl a Biöör Manyin Kuac. Manyin Tiger. Biöör Macar Magɔt mony Atet. Raan Ajök Bil ku raan wun Abiɔŋ. Manyin Kuac. Biöör Macar. Ku jɔl a Mawun Kuir. Na ye clear gär ke piny. Biöör Macar ku Mawun Kuir. Manyin Kuac. Biöör Macar dɔm cin ala piny la lik. Biöör ë nyou luɛɛk. Ater anɔ 1 ku Abiɔŋ ë 0. Wɔ tɔ̈ Biöör Macar. Agathon Aliɛɛr ku Dual. Yäŋ kë raan Ater kenë Abiɔŋ ku 1-0 in favor wɛ̈t ka Ater. Manyin Kuac ke Nɛ̈ɛ̈r. Juëc abï lɔ tiak cɔt ë lik kenë Dɛ̈ɛ̈r. Manyin Kuac ë dhuk. Akëër nyan ë Diamond ku Dual. Many Maŋök ku Dual. Bɛ̈l ba tuun nɔn raandun acï döŋ. Manyin Kuac. Këna bï bɛ̈n kɔc. Biöör lo. Manyin Kuac. Karɛɛk, karɛɛk Mawut, mɛnh akën ariɛɛr wɛ̈ɛ̈kë. Mawun Kuir. Mawun Kuir. Cï Biöör guai. 2-0. Mɛnh ariɛɛr wɛ̈ɛ̈kë. Mɛnh Abiɔŋ mɛnh ariɛɛr wɛ̈ɛ̈kë. Raan cï riɛɛr arëët. Dut Matiɔp kenë ŋa? Raan ë Dɛ̈ɛ̈r ë cɔl ŋa? Dut Matiɔp. Dut Matiɔp ë mɛnh Juëër nɔŋ nɔm nɔ̈k. Raan wun Juëër Mathɔn wun Dhɔŋ Baar. Biöör Macar ë raan ë cɔl Mawut guai. Majöŋ Wööi ku raan ë cɔl Dut Matiɔp. Wɔ cï gɔl Juëët kenë Dɛ̈ɛ̈r. Dut Matiɔp. Dut ë muɔny Juëët ke nɔŋ kɔ̈k kuël. Biöör Mayol ku Dual. Dut Matiɔp. Dut Matiɔp ë muɔny Juëët. Raan wun Dhɔŋ Baar. Ku jɔl a mɛnh Dɛ̈ɛ̈r, mɛnh Karaba, raan wun Akɔl Agɔɔk Jöŋ Nyök. Dut Matiɔp. Ma de rɔt ë overpower wun thɛɛr raan cɔl Käŋ Gadapi. Wɔ tɔ̈ raan cɔl Dut Matiɔp. Dut Matiɔp ë muɔny Juëët ku Majök ë muɔny Dɛ̈ɛ̈r. Dut Matiɔp ku jɔl a Majök. Wɔ tɔ̈ Dɛ̈ɛ̈r ku jɔl a Juëët. Gäi Akuëi ku Dual. Dudu ku Majök. Muɔny Juëët ku muɔny Dɛ̈ɛ̈r. Dut Matiɔp. Döŋ 1 minute. Akɔc. Wek, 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 wek. Raan duɔ̈n cɔl Adeŋ. Hä? Anyuat ku Deŋ. Deŋ ë mɔny Abiɔŋ ku Anyuat ë mɔny Atëër. Deŋ ke nɔŋ nɔm nhiëm thith. Cï Deŋ ajɔ kööl ku kok wec tuŋ Anyuat. Anyuat ku Deŋ. Aye kë liɛɛr ke thany ke piny. Anyuat ku jɔl a Deŋ. Peter Maria ku Dual. Anyuat ë mɔny Atëër ku Deŋ ë mɔny Abiɔŋ. Deŋ ku jɔl a Anyuat. Wec tuŋ Deŋ. Wal. Wo, cï nyuɔ̈c nɔm jɔ raan guai marɔt. Cï Deŋ guai. 2-1. Arɔŋ tɔ̈ Abiɔŋ thar wek ka cï rɔt ca bat. Arɔŋ Apiu. Deŋ Ateny ku Arɔŋ Apiu. Arɔŋ Apiu mɔny Juet ku Deŋ Apiu. Arɔŋ Apiu. Deŋ Ateny. Deŋ ë mɔny Dɛɛr ke nɔŋ kɔ̈k kuël. Ku Arɔŋ ë mɔny Juet. Deŋ Ateny ku jɔl a raan cɔl Arɔŋ Apiu. Deŋ ë nɔŋ kɔ̈k kuël nɔŋ thar malaya thiëthic. Ku Arɔŋ ke nɔŋ thar malaya col. Arɔŋ Apiu ku mɔny Juet ku mɔny Dɛɛr. Arɔŋ. Deŋ Magaŋ akën yuir. Mɔny Juet ku mɔny Dɛɛr. Arɔŋ. Deŋ Apiu, Arɔŋ Apiu ku raan ë cɔl Deŋ Ateny. Deŋ ku jɔl Arɔŋ. Ca Arɔŋ cor ku. Mɔny Juet ë dɔm cin, yïk dɔm Magan Atic. Deŋ. Deŋ Ateny mɔny Dɛɛr ku jɔl a raan ë cɔl Arɔŋ Apiu. Mɔny Juet ku jɔl a mɔny Adɛɛr. Ë ɣöt ke luɛɛc ë power. Deŋ Ateny ku raan ë cɔl Arɔŋ Apiu. Ka ken adhil thök. Akɔc. Acïn cunden ke piɔ̈ɔ̈r, acunden ë tuaar. Luel mɔny Abiɔŋ tali. Ya Abiɔŋ bɛ̈i ke thïn nɔm. Rac thar arëët. Jalkë muɔl adhal patut. Ai, cï luel adhal patut, ai, luel raan ë thök ka pɛl. Yen kɔc nyiɛɛi wïïr apiɛth. Wïïr Atëër ë thök 2-1. Wä tɔ̈ Juet. Luel people are using machot. Yï luel. Eh? Rɛ̈ɛ̈r ka bac. Raan töŋ kɔ̈k mi diɛɛl luel wa rɛ̈ɛ̈r abac këde rac. Magɔ̈k. Majëdït. Ca muɔ̈th nyan Malual Jɔl, nyan Gut Bil, nyan Acol Käi, paan Kampala, daai dɔ̈ɔ̈r. Majëdït. Majadit. Majär ë mɛnh Juër ke bɛ̈ɛ̈r ku raan cɔl Agɔɔk ë mony Dɛ̈ɛ̈r. Juëët ke Yuër kenë Dɛ̈ɛ̈r, ku Atëër kenë Abiɔŋ, ku Yuër ë Abiɔŋ kenë Atëër ë Kɔc, Majadit. Agɔɔk ke Macieŋ Ciëëk ku Majär ke bɛ̈ɛ̈r ë mɛnh Juëët. Agɔɔk ku Majär. Raan bäär ku raan ciek. Majär ku jɔl a raan cɔl Agɔɔk, Magɔɔk. Magɔɔk. Macieŋ ŋɛɛny cë, wec tuk Majär. Cï Majär thɔ̈ɔ̈r. Cï Majär thɔ̈ɔ̈r, Nhialic. Cï puɔt bei. Cuɔr ciëën wek. Majär ku jɔl a raan cɔl Magɔɔk. Abiɔŋ acï Atëër acï yuiir 2-1. Abiɔŋ nɔŋ 1 ku Atëër kenë 2 ku yuiirden ë Kɔc ya 2-1. Juëët kenë Dɛ̈ɛ̈r ë 0-0. Majärdït. Ku jɔl a raan cɔl Magɔɔk, Magɔɔk cie ke mɛnh Dɛ̈ɛ̈r. Majär mɔny Juëët. Cï Majär thɔ̈ɔ̈r. Wec tuŋ Majär. Thany ke piny apuɔth na ye clear. Ku na ye network ye wadha ke luɛl ke ke wadha. Majärdït. Majär ku Agɔɔk. Magɔɔk ku Majär. Akɔɔk möör kulu. Magɔɔk atɔ̈ nyin piny adaai ke piny ku acï Majär thɔ̈ɔ̈r. Akɔc. Macek arëët arëët. Shukran Majärdït ku Magɔɔk. Thank you so much, Jolan. Yor Makuën Baai. Yor. Yor dït Makuën Baai. Yor dït ku raan cɔl Ajäŋ, Ajäŋ Mapɔ̈r. Yor dït ke kënë mɔny Juëët. Macieŋ koor lɔm acïk Juëët cök. Ajöŋ jɔŋ dït ku dual. Yor mɔny Juëët ku raan cɔl Ajäŋ Mapɔ̈r. Makuën Baai ku Ajäŋ Mapɔ̈r. Ajäŋ, wec tuŋ Ajäŋ. Cï Ajäŋ aye thɔ̈ɔ̈r ë but. Cï ke thär tiɔp yic. Ajäŋ Mapɔ̈r ku Yor dït. Cï Ajäŋ cï dɔm cin kop, cï dɔm kɔɔr. Yor dït. Yor dït ku Ajäŋ Mapɔ̈r. Yor dït ke nɔŋ thar malaya ɣeric ku Ajäŋ Mapɔ̈r nɔŋ thar malaya col. Na ye clear ke gär ke piny. Na daai ka puɔth ku luɛl ke wɔ daai puɔth. Network ya shut down ë Junub. Wec tuŋ Ajäŋ Mapɔ̈r. Wɔ tɔ̈ raan cɔl Adhal Patur. Wɔ tɔ̈ thɔn awai kööl ë Dɛ̈ɛ̈r kenë Juëët. Yor dït. Aŋɛn thar. Yor dït ku Ajäŋ Mapɔ̈r. Mapɔ̈r. Lakë tï wä. Yor ku Mapɔ̈r. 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 Mɔny Dɛ̈ɛ̈r ë cɔl Mapɔ̈r dït. Cï Mapɔ̈r thil. Yuu cök. Karɛk Yor. Agua Yor, Yor anɔ̈k. Cï tääu Makuak athɛɛr ɣɔn Ajäŋ Mapɔ̈r ku dhil piny ku raan cɔl Ajäŋ. Ayuen Pandek. Wɔ tɔ̈ 1-0 in favor of Wɛ̈t ke Dɛɛr, wun Juet ë Biök yic 1-0. Ayuen Pandek. Ayuen Pandek. Ye raan Dɛɛr cɔl ŋa? Ku Thara Malɔu ku raan cɔl Ayuen Pandek. Ayuen Pandek ë muɔny Juet ke nɔŋ thar rithma. Ayuen Pandek ku jɔl a Thɔn Mayɛn. Thɔn Mayɛn ku Ayuen Pandek. Ayuen ke dhil thar muɔny Juet, ku raan cɔl Thar ke muɔny Dɛɛr. Wɔ tɔ̈ 1-0. Cï Ayuen guai, 1-1. 1-1. Agäi Aliɛɛr. Magäi Aliɛɛr. Raan cɔl ŋa? Ba lueel raan. Ye ŋa kënë? Ë? Wala Luɔŋ ku Magäi. Wala Luɔŋ ku jɔl a Gäi Aliɛɛr. Gäi Aliɛɛr ë muɔny Juet. Ku Kuɔl Aliɛɛr ë muɔny Dɛɛr, yen ke nɔŋ thar malaya colic. Magäi. Magäi Aliɛɛr ku raan cɔl Kuɔl Aluɔŋ. Wɔ tɔ̈ 1-1. Gäi Aliɛɛr ku raan cɔl Kuɔl Atɛny ku Gäi Aliɛɛr. Gäi Aliɛɛr kenë Kuɔl Atɛny muɔny Juet. Gäi Aliɛɛr. Gäi Aliɛɛr ku raan cɔl Kuɔl Atɛny. Gäi Aliɛɛr. Cï Gäi guai. 2-1. Wɔ tɔ̈ 2-1. Yeŋö yï bä kuëë? Dukuɔm ë ɣöök ëtï. Dukuɔm. Bɛl ba turi lueel ëdï. Eh? Ye raan dun bɛ̈ɛ̈i nhial. Yuk köö man ë wan nɔŋ köölë. Dukuɔm ka bɔ̈ tï. Wɔ tɔ̈ 2-1. Network ku ye clear, ke luɛl ke clear. Luel abɛ̈ɛ̈i ke Dukuɔm kɔ̈k kuɔ. Dukuɔm ë Malɔn jɔt rɔt paan ë Dɛɛr ku ka moth cin. Ke raan töŋ nhiɛɛm ë baai, wɔ tɔ̈ Thɔn Awai. Raandu cɔl ŋa? Deŋ Apiu ku jɔl a Gilbai ku Deŋ Apiu. Jeremiah Maluaŋ Bol ku Dual. Gilbai anɔŋ thar aläm raan cɔl Ruto. Ku jɔl a Deŋ Apiu. Deŋ ë muɔny Juet ku Gilbai ë muɔny Dɛɛr. Wɔ tɔ̈ 2-1. Deŋ Apiu Gilbai. Cä gɔk lo. Döŋde Nhialic ka nyic. Cï bɛ̈ɛ̈i bei. Cï Deŋ Apiu bɛ̈ɛ̈i bei. Deŋ Apiu ku raan cɔl Gilbai. Gilbai. Gilbai ku Deŋ Apiu. Deŋ Apiu muɔny Juet. Gilbai ke muɔny Dɛɛr ke nɔŋ thar Kenya. Cï dhuɔ̈k në nhial. Cï corku. Gilbai atök ë raan ë tap. Karɛc Diŋ. Cï corku. Gilbai ku Diŋ. Cï dhuɔ̈k në nhial. Cï bɛ̈ɛ̈i bei nhial. Nyarɔ, nyarɔ. Karɛc Diŋ. Karɛc Diŋ. Karɛc Diŋ. Cï Diŋ acï dɔm cin ë kop. Karɛc Diŋ. Muɔny Juet lɔ wun Nyɔŋ Agany. Ke dhiɛl piny. 2-2. Gilbai ë raan töŋ kɔc ŋeeny ku arëër. Game atök ë ɣɔt. Ë Deŋ Guai, 2-2. Wɔ tɔ̈ 2-2, Dɛɛr 2 ku Juet 2. Yäŋ ë 2-2. Akɔl Agɔɔk mafi. Ajaŋ Biaar ku Dual. Maca, mana dak de kuɔth ke kuɔth jël puɔth. Yïr ribri ku jël de kuɔth ke thuk. Yïr ë thok. Yïr ë thok apiɛth. Kaam de yï Juet kenë Dɛɛr. Ë 2-2. Ë 2-2 ai. Ë 2-2. Kaam de yï Ater. Kenë Abiɔŋ. Abiɔŋ. Ë 2-1. Ë 2-1. Yen ke thok, ku wiɛ̈r thok, ku kek aa kɔc wiɛ̈r ë kööl. Man, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Akɔn shukran. Thank you so much, Machar Pancul. Yäŋ ë thok, thank you so much. Wɔ bï jäl ba yum ya 99. Thank you, Judy the commentator. Yï luel? Yɛn akɔr, akɔr Agɔɔk. Yï. Jal kɔc, jal kɔc. Yɛn akɔr Lual Mawut. Oh, yïn Lual Mawut. cï ke ŋai kënë. Dom. Ai, thiɔ̈k bïk dom. Ai, thiɔ̈k bïk dom. Please keep sharing and keep follow. Ai, thiɔ̈k bïk dom. Ai, thiɔ̈k bïk dom. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Keep sharing and keep follow. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Bɔŋ ya cïŋ na yen jɔŋ thɔn. Jɔŋ thɔn ë dhiau, ku yeŋö le looi? An ka yï lɔ gudum. Anyɔ dɔm, anyɔ dɔm. Anyɔ dɔm. Anyɔ dɔm. Cï jäl wën kamera du bana. Bara yï bɛ lɔ yï lɔn wën kamera du kɔ dɔm. Welcome back. What a live goal here. Piɔ̈u Acäŋ Kur Kueer, yen ka tɔ̈u wɔ thïn ë man thiɔ̈kë. Makör Amac luɔikï ciëër. Ka cï röt lɔ̈k looi Juba acuk ke nyic. Bär aɣet kɔc nɔm ënë. Kɔc lɔ medani, bul ajɔl adiɛɛr medanic. Nïn ke dhorou kuɔn ke Guöl Yär aa röt luɔi confirm. Waru wuti wun akɔ̈u. Wɔ ŋic thou wur acu waan abï raan luɔi clear, abï jal lɔ luɔi clear. Pɛɛi nïn 23 ëköölë. Mony koor ku dual. Luɔikï ciëër wek kɔc tɔ̈ Nairobi. Live to kun. Kënë shut down ŋadi. Facebook kënë shut down. Akuɔ̈c aŋot kën ŋic nyic. Wek kënë. Na ye clear sign wën ke yak lɛ̈k kɔc ke clear. Yïn wun lɔ thïn yïn, cuɔr acïn. Ajal, ajal, wek. Paan Bor ëbɛ̈n ë jam mat ë kööl ŋën wëi raan bï kënë woi kuc raan daai man thiɔ̈k ke Makuaŋ Rɔny in Wok Media. We are live in Guɔlyar. Nïn ke dhorou ke paan kɔc kur kueer, ke ka cä ke tïŋ ë kööl kënë. Guɔlyar acïn raan nɔŋ kë be looi dukɛn aake thiëëk. Kë thiin wën awär kɔc mɛnden ya ŋuan. Tɔ̈ baŋë. Ka cieŋ kur guëër ka piŋ man Guɔlyar. Diɔ̈r aliau kïn thain. Bär lɔ yïn, bär lɔ. Bär acie yɔ acie. Cɔl nyan dï, cɔl nyan thïn. Nyan tök röt, nyan tök röt, nyan nhiath ëlën. Ana nyan nhiath ëlën atɔ̈. Abɛn, ya ca yɔu ku na tɔ̈. Yïn alam, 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 lɛɛr ciëën dï, bï jɔl a bɛ̈n ciëën. Yï kɔ̈u ciëën. Wek, wek. Acie da bɔ̈ bï jäl la tɔ̈r dït. Lɔ, lɔ. Kɔɔr ke kɔɔr raan dëk acï ŋö rɛ̈ɛ̈r. Ee bɔ̈ kën wär ënë. Hä? Tɔ̈ thïn ba ke ca ya bɔ̈ tueŋ tën. Amol Atem ku Dual. Cath ye cath ë lɔ̈m tën, cath ye lɔ̈m. Nyan Acäŋ Kur Kueer ke yak woi kamera nyin tënë. Nyan Acäŋ Kur Kueer, yak tïŋ acï cuɛr piny në athith. Ku abï miɔɔr cït miɔɔr abï dhil bɛ̈ɛ̈i dhëlde. Wɔ ciɛth Guöl Yär wek kɔc daai ëbɛ̈n. Guöl Yär ke ciɛth kuic. Guöl Yär ke ciɛth kuic wën miɔɔr. Miɔɔr alɛɛr, miɔɔr abï jal lɛɛr ke thar. Okay. Jal lɛɛr ke thar, ku ka jal diɛɛr bas. Acie jɔ bɛ̈n, jɔ bɛ̈n ɣɔn ye. Nyande. Dam video, dam video, kënë thiëk. Kënë tuɔ̈c, kënë tuɔ̈c. Wɔ tɔ̈ Guöl Yär, we paan Jɔŋgulei, we paan Bor, wɔ tɔ̈ Guöl Yär. Cäŋ Kur Kueer ëbɛ̈n Guöl Yär. Wɔ jai yïr medanic. Ku miɔɔr paan Kur Kueer kë. Wɔ tɔ̈ Guöl Yär. Ni rap muɔny dït ka yic. Muɔny ni ka yic kɔm ke. Ni ka. Ŋɔŋdït. Cuɔr kënë ciën amath, cuɔr kënë. Angel, bär bä lɔ thïn ŋödë. Go be bɛ lɔ thïn. Bï ja dɔm adï mɛn. Ajök bï la yen kënë, yen kë kïr ya. Comment kuɔn acie röök wek kɔc daai. Wai ku rangel bene nyai dɔm piɛth arëët. Lɔn man, lɔn oyi. Wek cï diɛɛr Guöl Yar ku jɔl a Juba. Wɔ tɔ̈ live buk thol ya Pathuyith. Baidït. Jɔl a pan Bor. Agɛ̈k kuɔn ŋa, kuɔn ŋa. Diäär ka Buɔtdït ë Panɛ̈r ya cäŋ kur kueer. Alian cɔu riir ku dindït. Aa kek aa tɔ̈ në bɛ̈n ku jɔl akdït ë cɔl Cueet Mathɔndït. Juet Mathɔndït ku Alian ku jɔl akdït ë cɔl Jale Payam, Alian ku Juet ku jɔl akdït ë cɔl Dindït. Aa diäär kën aka cɔl Jale Payam. Alɛm ka nhial. Jale Payam. Luɛk aya ya duɔ̈n ya, luɛk aya ya duɔ̈n tɛ̈n. Ee Jalek kënë, ee Jalek tɔ̈ sign. Sign ke sign këdït ë cɔl wifi. Ake kɔɔr ke dhar buk wek. Däk lɔ ya wä dɔ̈ŋ tɛ̈n. Dït kal acï lɔ tɛ̈n. Wä ya thöi wädhie. Yïn diɛɛr ka liɛn kënë. Diäär këdït ë cɔl Awerial County, a diäär ka liap. Ku jɔl a diäär ke Jalle. Atɔ̈ sign. Ayeke cɔl mama wifi. Diäär nɔŋ ë nyïïr bɛ̈r, nyïïr piɛth, nyïïr col nyɔ̈ɔ̈r. Acie nyïïr kuɔn thii. Këden ë cɔl Luguär apei. Nyan agam woŋ arɔp anyic, yïn ë wo këth ke diäk alɔ. Wä tɔ̈ piɔ̈u acäŋ kur kueeric. Dhiŋ mɛn kur kueer acï lueel nïn ke dhorou, ke Nhialic ku kënë lueel 2024, kën 2023, ku 2022. Go ja maŋ 2025. Go ya cäŋ kur kueer. Ee Kiir Mayäär, na gɔl ke luel ke Nhialic, ku bɔ̈ Kiir, ku bɔ̈ cäŋ kur kueer man. Cäŋ kur kueer nɔm athïr cï dɔm. Diäär ke tïm ayɔm ëtën. Mama wifi. Yïn acuɔl lëdë. Thɔrɔ piu riɛk. Agun Makër ku Dual. Akuɔc amɛɛr nɔm Molandia. Bï cieŋ go yïn bɛ kuɔc get some time, bro. Cak dam sura. Yɔm ëtën ka. Luɔi kë ruɔ̈n cï kënë lë, acie bɛ̈n. Luɔi kënë, luɔi kënë, acie bɛ̈n, acie bɛ̈n. Bɛ̈n ruɔ̈n kë wën yï. Ayɔm ë, lëkë bï gööl yï, acie abuk bɛ̈n, abuk bɛ̈n. Ada. Jadi. Liap Wi-Fi, mama, liap Wi-Fi. Adiäär këdït ë cɔl Awerial County. Ateŋ Kur Kueer ëbɛ̈n. Diäär ka wɛ̈ɛ̈r riɛl aca Ateŋ Kur Kueer acï jar nhial. Aiwa. Adïn Miriir acï jɔ tääu. Nyan kënë Ateŋ Kur Kueer kë cï jar nhial. Awel ë köŋ abä wel. Amene kënë yic, ku kënë cï raan looi acï ba jany yic ëbɛ̈n. Cï ba jany yic ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Puɔ̈u ye wël apuɔ̈u juëc. Cï wël akë. Këriëëc ëbɛ̈n ë kɔn gɔl paan Aliau. Ëmën wɛ̈ɛ̈r cɔl en, amën can an abï meth päär kïn abï këde lueel. Okay. Ku kë cï looi, acu jɔ nyic wedhia piny, wor bɛ̈n Paliap. Paliap bɛ̈n. Ɛn ka cɔl Amat Baai. Amat Baai Kudual. Ë raan ë cɔl Makuany Awur. Makuany Awur loi de. Yïn aba panɛn yɔ̈k. Aka cäŋ kur kueer we cop lany. We cop lany. Ariɛr wek ŋɛk agut wöŋ mɛnhde, mɛnhde wakɔ̈u. Ku na riɛr wek, we päl kë tueŋ ku jäl kë lany. Jäl kë lany, ya. Wo kɔc waat ka luel en aka. Acï kɔc wäär lueel thedem atɔ̈. Kɔc aa lui ke thedem. Kɔc waat. Ai cɔl wifi, aliap wifi. Cï kɔc war acï lueel gal acie cuëny kɔc wei lany ë nyaai kër. Acɔl Ayom Aten. Aluel Akeŋ ë wunde nɔm paan Aliau. Diäär ka Aliap wifi. Aca cieŋ kur kuel acï lueel welcome bɛ̈n. Wek kɔc ke wäär, na raan kɔc bï gut, alë bï gut. Bara, bara. Wɔ ber bɛ lɔ Jalle. Ba ya wun a juɔŋ, wun kuiŋ. Wɔ ber lɔ Jalle. Wɔ bï cï bɛ bɛ̈n Jalle. Wɔ tɔ̈ Jalle. Buma ke Talata Mathiaŋ Jɔk, këdït ë cɔl Makɔl Cuɛi, ku jɔl a këdït ë cɔl Juët Mathɔndït, këdït ë cɔl Dïndït, nɔm ë riɛɛr, wek kɔc daai bɛ̈n nɔm ë riɛɛr, cieŋ kur kuër ke mukthun. Jɔl a këdït ë cɔl Thiɔŋ Lɔi, Thiɔŋ Lɔi, Kuiɛn Lɔi, Diɛr Amɛɛr, Diɛr Aluɛɛl, Diɛr Aluɛɛl, Diɛr Nyan Piɛth, Nyin ë Woŋ, Diɛr Nyan Piɛth. Wɔ cie bɛ diɛɛr tɛ̈n. Wɔ tɔ̈ Jalle. Wɔ tɔ̈ Jalle, këdït ë cɔl Juët Mathɔndït tɔ̈ tënë, ku Alian Cawuriir, jɔl a këdït ë cɔl Dïndït. Në ka wëriic ke yïn yök këdït ë cɔl Juët Mathɔndït tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r. Abär bï yïn yök Dïndït ë cɔl Ostrich. Ku jɔl lɔ mar piny këdït ë cɔl Juët Mathɔn. Ku jɔl a këdït ë cɔl Jɛnhdhir Cawuriir. Ë pan nɛ̈r ya cieŋ kur kueer wek kɔc daai. By the way, luel a Facebook ŋɛ̈rë. Luel a Facebook cï naŋ problem, ŋö ke gɛ̈k bɛ̈n aŋoot, wau tɔ̈ pan Jiëŋ, abuk jal a piŋ ala. Wɔ tɔ̈ dhëŋ acieŋ kur kueeric. Ë Jalle kënë. Adiɛɛr dït ke Jalle atɛ̈u ke ŋäri abɔdit. Nyin wɔŋ, wär cɔŋ lei, nya ku nya, diɛɛr alueel, diɛɛr ameer, nyin wɔŋ, nya ku nya, diɛɛr kë piɛth. Wɔ cï cuɛr piny. I think wek kɔc daai we cie buɔɔt. Wek kɔc ke America, wek ke nyiɛɛi ke wën Canada, wën Australia. Ai raan cï rɔt tääu thïn ka ŋiɛc raan cït ka Republic. Ajer Ariar Bek, Ajer Ariar Bek atɛ̈u dï. Panan Kebir, panan pan Bor, cɔl Ajer Ariar Bek. Aŋot ke piɛth kɔn amïth ke dhïc, dhëlda. Cuɛr piny. Wɔ ber bɛ lɔ Baidït. Ba bɛ tïŋ Baidït. Jato. Diɛɛr ke ŋö looi ka? Rir ka bac. Wɔ jɔl Tribune, wɔ lɔ Tribune. Bul ke cuɛr piny. Wɔ bɛ lɔ break. Wɔ bɛ lɔ break. Wɔ bɛ lɔ break, wɔ bɛ Bul atɔ̈ lɔ thii. Baden. Our video is very slow now. It's not good. Gɔŋ ya cäŋ na. Gɔŋ ya cäŋ na ku jɔl a Makuën Akec. Makuën Akec. These boys, eh? These boys terrible. Ai la tiak. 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 Enjoy the show, my viewers. Enjoy the show. Enjoy the show, my viewers. Aloi ka thiaŋ ke jök. Ajal, jal ciëthi. Jal ciëthi, my viewers. Kaarou. Cï jäl ciëth thïn. Jäl ciëth thïn, mac piɔ̈ɔ̈th. Cï jäl ciëth thïn. Kun akëc të nyin piny. Kun akëc të nyin piny, mac piɔ̈ɔ̈th. Yï bï lony yic. Të nyin piny. Të nyin piny. Të nyin piny, mac piɔ̈ɔ̈th. Të nyin piny. Të nyin piny, mac piɔ̈ɔ̈th. Të nyin piny. Kaarou. Kun akëc të nyin piny. Kɔŋ Acäŋ Naai. Kɔŋ Acäŋ Naai jam Kun akëc. Kaarou. Jadhïïr. Akï ke thiök, mac piɔ̈ɔ̈th. Akï ke thiök. Akï ke thiök. Yï bï la wek. Kaarou. Kuakë piny. Kuakë piny. Kaarou. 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 Jarou. This young boy. Kaarou. Enjoy the show, mac piɔ̈ɔ̈th. Enjoy the show. Enjoy the show. Kaarou. Kaarou. Things are not in the way we are expecting them to be. Kaarou. Malo, malo. Abur. Ha. It's up. Erandit. Erandit nyaai. Erandit, erandit jam. Ma acï dhiëth. Acï dhiëth. Kɔɔr acï thöŋ. It's up. Raan ë raan thii. Raan ë raan thii. Jël ayï wät thii kɔ̈k. Madina na. Yï nya thok. Ha? Ana, ana. Kun akëc. Jël agɔŋ ya Acäŋ Naai, mac piɔ̈ɔ̈th. Super! This is Moragel live in Bor Town. Enjoy the show, mac piɔ̈ɔ̈th. Enjoy the show. Enjoy the show. This young man is back already. This young man is back. This young man is back. Majur, Majur, Majur. Ë döŋ rou. Ë döŋ rou. Ë rou, ë rou, ë rou. Majur waca. Ë döŋ rou. Majur Macar. Majur. Luel, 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 luel di bany. Mïth ayuk luel ka cï gäu wɔ cï kör dhaman, dhaman, raan ë 6 ku 1. Acï raan ber dhuk cien bï ya lɔ lɔ̈ŋ. Mɛn. Baai dhïc ku kɔɔr raan, kë raan nyiɛɛi lɔ̈ŋ enɔm. Huh? Karo. Aya bï ka sukun galat. Ai, wïïr röt thii ke 1 minute ke dhuk, abac 2 minute tɔ. But e luel ke champion. Ke 1 minute ke dhuk. Majok Jɔŋril. Karo. Huh? E thok bath. Jal bɛ la tiak. Bɛ la tiak. Bɛ la tiak mai piɔl. Kun ake. Yaba bï ka taban. Yaba, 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 yaba bï ka taban. Lëmë Majok. Yaba bï ka taban ya jaman. Lëmë Majok. Ai bï ya la tiak. Karo. Ai la tiak. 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 That young man is terrible. Akuën Akec versus Gɔŋ yic Acieŋ Nai. Ai kɔc, ai kɔc. Ai kɔc. Ai kɔc. Ai kɔc. Yaba. Yaba bika taban.